tere kõik väike Maarja rahvas! Teid on nii palju täna siia tulnud. Ma tervitan teid! Aga kas te natuke kardate ka või? Väga hea! Mulle ka tundub, et ei ole mitte keegi selline, kes natuke siin lava peal kardaks, vaid te olete kõik väga-väga julged laululapsed. Kõige tähtsam teema tegelikult peale toredate laululaste ühel lauluvõistlusel on veel žürii. Ahti Pahploom! Aplaus! Marta Kolde. Kessu Kessler. Kessul on täna sünnipäev. Me võiksime laulda Kessul ühe sünnipäeva laulu. Õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne, palju õnne, õnne soovime sul, õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne, palju õnne, õnne soovime sul. Palju, palju õnne sulle, Kessu! Nüüd aga kutsun ma lavale kõige julgemad. Üks läpp jäi jukse vahele, olu jätkus kahele, emale ja kojale, kisa kogu majale. Tegi hobikul jäkule pai, kutsus metsa mäki
Ma teen süüa väga tihti, enamasti salavahti ja kui emme mind ei näe, pistan piima sisse oma väikse käe ja kui emme mind ei näe. Oi sina tiige tikrimari, oi sina kaval karusmari, vaata minu otsa tõsiselt, melita punnis põsiselt. Laskungi põõsa juurde kükki, seal aga hakkaid tuhat tükki. Kassidest ei ole palju rahule loodud, elilaal kassid meelest läinud on sootu, sellepärast ise ma laulud teen, ise teen ka sõnad ise esinen. Njau, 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 laulame koos. Olen kapten meremees, lae mult sõida meremees, tormid tuleb puhuvad, laine taeval lükkavad. Kapten tormi küll ei karda, juhib laeva kindlalt randa. Kes sikutab mind varpast ja tõmbab teki pealt, see on mu ema armas, kas sa siis veel ei tea. Ta tõuseb kõigist varem, teeb süüa, keedab teed, ta kõigist teistest parem. Emakene hea, ta osta mulle. Pois on olla vahva, pois on olla hea, igaüks seda hästi teab. Pois on olla vahva, pois on olla hea, igaüks seda hästi teab. Üks vahva pois on teie. Kõikes nalja maal on käinud, kõikes nalja linna näinud, kõikel nalja hambad suus, kohtuvad seal korra koos. Kisad ja kärgid, te ometi vaiksemad häält, ka lastel on olemas närvid ja naabrid. Politseinik olen ma, sõidan uhke autoga,
oma taas ja õue peal, sulidel pean silma peal, kui näen kahtlast kujuma. See väga-väga tähtis hetk ja kohe te kuulete, mida meie auväärne žürii täna otsustas. Kolmas koht. Alisa Süla. Teise koha saavutas. Mia Maribel Eesalu. Laula kaasa meie kaasa.
rahva. Esimene koht, Kendra Vahtra. Aga kolmas koht, Veemi Petra Ilvesele. Teise koha, Marie Kull. Esimene koht, Kristoffer Winkel. Nüüd tulevad eripreemiad. Emil Richard Randveer, Eline, Käret, Kärol, Kaasik. Emili Väli. Ma ei ole nii hirmus, kui ma välja näen tegelikult. Palju on. Kolmanda koha. Pälvis. Alise Kull. Teine koht. Jette Kriit. Esimene koht nii siis, jah? Rasmus Villem Lood. Publiku lemmiku valimisega läks väga pingeliseks. Aksel Olesk. Eripreemia lavalise vabaduse ees. Ja nette uude küll. Julgen isiklikult tõsta esile Karel Kurvitsa väike vend. Tuleb tänada kõiki juhendajaid. Sirje Sõnum. Ma tean, et Merike Hövelson on kiirustas koju. Kätlin Kurvits. Ingrid Otti. Ma küll ei näe teda siin. Eve Martjak. Jääme ootama vanemaid lauljaid. Aitäh! Ja trompet valla laseb loo, talle kaasa hõiskamas trombon, sõna sekka ütleb saksofon. Klarnetil on vahe hääle toon, sõna sekka ütleb saksofon, klarnetil on vahe hääle. Riiulil plaate pikas reas on pop. Tuleb üks
üksinda ja ilma perata. Alati ma loodan siis, kui vaikselt silmad sulen. Nüüd astub hobu meil oma pead ja laulu koormat. Te tuulte aeg ja taga linna vink. Rai la la la, ti ra la la, nii algab suvine rink. Üksi olla on mõni kord ja ainult vahel, ainult vahete vahel. Mõtlemist vajavad mõtted, kui peas või kui kahtled, oled kahe vahe. Miks aina pidad end eilses, kui sinna ka? Kolmas koht, Elisabeth Ervalt. Teine koht, Karoliina Kull. Esimene koht, Carlotte Lood. Kolmanda koha saavutas Birgit Veermets. Teise koha
saavutas Jeneli Pohlak. Mine koht. Gerli Kaur. Parima klaveri saatja eripreemia. Ellerin Tiit. Publiku lemmik. Carlotte Loots. Ja meie purked hääl vastu peaks. Pop tipp. Carlotte Loots. Pop täpp on Rasmus Villem lood. On saabunud aeg tänada juhendajaid. Raivo Narits. Liipsberg. Rene Võllumaa. Eve Võldmaa. Ellerin Tiit. Kaia Klaan. Angela Raik. Aitäh süüriile. Kõigepealt ma tahaksin tänada, kes Pop Tip Pop Täppi tänavu toetasin. Artisan Honey OÜ. Siin vist ei ole esindajad. Siis Rauloja, kes siis aitas meid toidlustamisel. Et ei ole teda kohal. Alderkone OÜ, kes tegi siis meile maitsvad tordid ja muffinid siis esinejatele. Ebavere Graanul OÜ. Vao Agro OÜ. Ja üheks toredaks toetajaks oli Eesti Kultuurkapital. Et temale ka suur aitäh. Ja muidugi suur tänu Maarja Lillele, kes oli meile täna toeks. Nii, kuna toetajates kedagi kohal ei olnud, siis ma tahaksin tänada oma abistajaid. Silver Aasumees silma kelleta me ei oleks hakkama saanud. Ja Arvi Grauberg, kes on siis meil kaamera taga ja kõike on jäädvustanud täna. Samuti Kristel Lehtme ka väga suureks abiks olnud. Muidugi Mari Tammet, kes tegi meile selle toreda kujunduse siin laval. Tänu üle anda on meie žüriile. Ma palungi siia Ahti. Kessu. Ja Marta. Ja ongi selleks aastaks kõik. Kohtume järgmisel aastal. Ilusat päeva teile.